Короче, дорооболорун доҕоттор. Эфиргэ таххыбатах ыраатта. Хаха иһэриттэн кэллим. Санкт-Петербурга олорон Санкт-Петербурга кэлэн хаһыс чыыла 18 19 чыыла кэлбитим. 19 кэлбитим буолар. Бу ый буолан эрэр эбит. Бүгүн 12 чыыла март. Бу бүгүн хаҥарды дьэ бастакы рейскэ бараары. Олоробун. Бу айаҥҥыттан улахан туох да кэпсээн ох, бу айантан күндэллэргэ үлэлии жүрдүм, күндэллэргэ үлэлии дьоммун Короче, биир ыал уруултан тохтуур эбиппин диэммин баарыны ылыммын, тохтооммун биир ыал кыратык сынньаныам диэн анаабытым. Август ыйга тохтообутум, күндэллэргэ хоппарда. Онно ол земляктарбар Чолбон диэн оо Чолбон диэн тэрилтэ киирэммин үлэлээтээм. Ол онно үлэлиир тахпына 15 февраля киэһэ звони гыналлар. На ол кэпсэтии түмүгэр бу кэлэммин туох баары, туох баар былааны, туох баар дьыаланы диэки барытын олох бу үс күн иһигэр 360 градус былааммын барытын уларытан бараммын бу кэлэммин Санкт-Петербурга кэлэн чолойон олоробун. Бастакы рейстэн ыла ыарахан эбит. Били Анарааттан мана турар бэйэҥ кэлэн баран барар таас студент курдук өйдүүр ыарахан. Күлүүс да суох, үөдэн да суох, плоскуусу да суох элементарно бэһээ дьиэ плоскуусу ыллым. Киирэммин өссө бэһээ массыынабын сууйтардым, муойкалаттым. Дьиҥэр бээ тиэхтээх этэ. Бээ. Бээ киллэрбиттэрэ территория киллэрэн тиэйэн тиэйэн таһаҕастара суох буолаллар. Ону төттөрү таҕыстаҕым төттөрү таххан баран аны биир ээ төттөрү таххан баран тугун ыахпыный баран мойка баран массыына уһуйуом диэн баран үөһэ баран массыына массыына уһуйан кэлтим. Массыына уһуйдум онно бу кэлэммин диэтэ тиэнэ туруом Блин тиэниэм. Тиэнэм Домодедово онно Подольск барыахтаахпыт. Так барар маршруппут суолбут биллэр. М десятканан киирэн тэбинэ турбуппут. Десятка. Онтон тиэммит спокойно үкэнэн баран. Дальше, дальше больше ханнара баран кэлэн типа. Вот оннук курдук. Кыратык быах тардан солун инник. Короче, как-то так. Погнали. Ааска дьиэтэххэ маамын гаастаата Тааснасно мечтаем бөтө была бөтө музыка таймай бөтө бараняра та-та-та-та-та Тыатыр да еще Сикилен хос кырыңа уже түүн ийе курдук. Бля масна хуо трасса хадыр чумпу ай. Ай та-та-та-та-та тыырыр. Ауыз та-та-та-та-та Ауыз көбүтүн стоянка туруп. Турар было баар онно эрийэ тардан. Онно киирэн ол стоянка чугаһаан чугас буолна. Аҕыйах үс үс метр хаалбытын кэннэ арай биир кыра массыына утары ааһар. Ол ааһан иһэн көрбүтүм бля фаратын уотугар бля кэннибит барыта буруо наахы күп-күөх туора дружба уоттам. Хайдаҕына эрийэ тарда киирэ омулар аастым кабинабын Кабинам көтөҕө биэрдим да хабыттаатым, маалайга чугас үлэлиир мөхсөр ханнык эрэ момеҥҥа мөхсөн ылар онно турар ах умулар ааста ээ то үлэлии турар умулларбакка гаастаан киирэн гаастаан көрдүм дии курдук хата гына та-та-та-та-та та-та-та-та-та абыс нахуй кэбис киирэн умуллар ааста Тон хараас ыйтыа үөһэ баара биллэр мин ханаабар плунжер килиннээбит форсунка килиннээбит бля эти заправкалар барытын үөҕүү нах бля сэлээкэ сэлээкэлэнэннэр үчүгэй заправката буолла брендовый газпром нефть диэн нах хадда бля хуйня сэлээкэни куталлар иһин диибин бля үөхсэ үөхсэбин. Ол иннэҥҥин клапан регулировкаттаан да. Аны клапан регулировкатыгар үчүгэй диир буолан куһаҕан булуй буһаҥардыы оҥоһуллан таххыбыт хайдах куһаҕан булуйбут. Ол иһин тонук ырыттаҕым дии. Аны ол клапанный крышкабын арыйыахпын баҕарабын да күлүүм ол биир полоскуусалаахпын эрэ ол полоскуусаларын тугун ыкма тугу гымаппын бэллээт ньип ол стоянка хааман икки массыына турартан иккиэн эрэ хааман илдьим да баар күлүүстээхтэрэ да буолуо хоох дииллэр буолар хайдах гыныаха эс баар батта хаал диин диэбэппин буолла ну хоох да хоох хайдах гыныахпын онно киирэммин массыынам иһэр шторабын саптамаммын ньим гына утуйааллаам хаса да туран бараммын ол заказчиктар барар ыйдым заказчиктар барар иэммин короче дьон туробун маннык-маннык километрга маннык буолла диэтэ уу-аа бэйэтэ буоллулар оттон хайдах гыныахтара эбит атахта гымматтар ол туран то Серега кэллэ Сереганы кытта перецепились мин прицеппын Серега өйдөбөрдө Серега бэйэтин прицебын манна ханнара Санкт-Петербурга хаалларан баран кини төбөнөн эрэ тиийдэ төбөнөн тиийэн мин прицеп ыламан Москвалыыр мин о кини барар хасыҥ үнүөр киэһэ кэлэн барар Онтон хасыҥ үнүөр эбиэттэн киэһэ эвакуатор кэлэр эвакуаторга холбонон баран пятница Санкт-Петербурга киэһэ эттэҕинэ биирдэ автосервиспин булабын. Аны миэстэ суох дииллэр туробун суббота воскресенье бэйэт билэргэ курдук выходной понедельникка киэһэ биирдэ автосервиспэр уктулар. Онно вторникка сарсыарда эбиэт саҕана бүтэрбиттэрэ. Клапаммын эрэ көрөккөлөөн бараннар барыта заебись диэсилэр. Такого блин заебись үлэ үлэтэ заебись. Аны саныыбын бля клапан эрэ көрөккөлөөн баран гайкаларын тардыбатах буолаа контрагайкаларын барыта босхо урааллаа. Аны үс гидрокомпенсаторын пиздее блядь давай вырытыха нахуй диэбин ба. Бля, это пиздец, да похуй было. Вырытыха нахуй. Оруйан. Акиим оо. Так и тематын уларытан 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 халтыратан халтыратан баран так айрыыкка майгытаас. Пиздец дьоннонно. Онно блядь клапаҥҥын сыһыар это биһи буруйдаахпыт диэбэллэр. Ты короче миигиттэн хаччы барла гынан ба. Но син биир билиммэтилэр типа биһи биһи косякпыт дииннаах. Зато бля эвакуатор нахуй пиздец да икки күн бириэмэ нахуй онно олоробун. Антон маны Питергэ кэлэммин үс күн бile да төрт күн төрт күн ити почти неделя нахуй. Баара биир эргииргэ кытта сылтаам. Ол иһин үттүк ыһыйан ньиминнээн бараммын бээ эллэрээ күн Валберстан күлүүс бэҕэ акаастаан ыллым нах. Этибэркэ набор оны сутууппунай элбэх набордар ыллым, этибэркэлэр ыллым, шестигранниктар ындык маннык гаечный ключтары иһинчэ короче бытахха оҕус наан кулахым буолбатах вот пока оннук бэлэмнэнним короче не ааста ключтээбит сылыртан оҥостон иһинтэн тугура эрийэн тугура кучумачы гынан хаатыр биричиинэтин бириэмэтэ буолла быт тут биричиинэтин да билбэппин көрбөкпүн да ылла миэхэ көрдөрбөттөр да ылла бэйэлэрэ бэлээт диэтэ Вот. Ну чё, онтон хайдах гыныахпын бээһээ ол массыынан ылан бараммын бу бараммын нэһииччэ баран прицеппын ыллым бээһээ оннуттан бу тиэнэ кэллим иккистээн тиэнэ кэллим на Москву а Подольск по Москва Москва таһыгар бааппыт на Подольск манна Питертэн икки сиргэ тиэнэбит бастакы загрузкабытыгар кэлэн турабыт билин ити эбиэттэрэ эбиттээн бүттэхтэринэ хайыахпыт диэтилэр тиийиэхпит диэтилэр ну манна аҕыйаҕы быраҕаллар эмиэ онно иккис иккис аадырыс баранна уже добивайдыыллар бу уонна уонна тахаммыт десяткабытынан эмиэ гаастаан көрөхпүт төһөр бараахтыыбыт ханна тиийээхтиибит ыарахан олох табыллыбакка дьэ курдукпут андара табыллан үлэлээбэккэ дьэ Вот. Хайдах-ханай вот массына дьанар ону барыта санаабын түһэрэн бараммын тостон олордохпуна оттон табык була. Вот оннук курдук. Город Ступино. Завод пластмасс оҥорор завод. Вот. Сүгэнэ кэллим. Крошка аҕалдым. Туох крошкатын дьэ. Көрдөрүөм эрэ билин. Короче, манна турбалар баалабыта пластиковай. Ол оннук пластиковай труба. Бу маннык. Суспензионный поливнил хлорид киһи, блядь, тыла дөҕүллүбэт үлүгэрэ. Вот. Үлэһин кыра-кыралаан баран иһэр. Видос устубата харааппыт буолан олох. Телепөөн иин диэн. Оннук-маннык умнуллан. Телефоммун иин сорох моменнарга устубаппын иинтэ. Не то что устубаппын, умнан биһэммин ылбаппын. Массыынабар хаалан хаалар. Бу бэйэм умнан биһэбин. Вот. Тэбинэн ылыбыт. Пломбировочный троспутун. Ылыбыт, бля, барыта олох. Ойоҕоспутун аахпытын наада. Ча, короче, таҥас уларыттыахха наада уонна таҥас уларыттан баран зая онно турба иһирдьэ турба бөҕөтө бар. Инноформула диэн бу. Город Ступино. Вот. Так что элбэх паа материал, элбэх паа оннук маннык тугу хайатым аҕай куоттардым аҕай. Я имею в виду туох киэнин. Короче, бэһэ бу Кстово-ттан тиэммитим, Нижний Новгородтан, оннуттан бу бэһэ киһи хаска 12 хаҕына тахпытым заводтан. Русвилл диэн завод, ана крошкалар оҥороллор ити. Оннук крошка, онно билин бу манна билин ол крошкалан турба оҥороллор. Били хатаннаҕына киирэн устуохпут, хадах турбалар оҥорон. Хатамматаҕын оттон көҥүллээбэтэхтэрэ устуохпут. Вот, кыратык быһа тардан дьэ. Тэйин үлэлии-хамныы сылдьабын, пока барыта этэҥҥэ курдук. Еще массыына этэҥҥэ сылдьар, Иркутскайга баран кэллим. Иркутскай, Новосиб баран кэллим. Үчүгэй. Пока что оннук курдук. Үлэлии-хамныы сылдьабын. Так, чё, бля, халыыры туруохпут дуо? Ойоҕоспутун аһыахха. Массыынабыт ойоҕоһун аһан бараммыт сып-сап сүгэнээрийэ, канария оҥороорийэ уонатан Черноголовка диэки газтария. Онно бараммыт тиэниэхпит на Астрахань. Астрахань диэхпит. Бүгүн хатанар да Вот, оннук курдук. Так, видос монтажтары кымыдым хараммата. Тоҕо видео материалым барыта тобукчу. Салыбыраан, элибирээн, ороҕо, ороҕо звук диэп баай. Блин, элбэх баай кадрдар барыта бортуолаабыта. Блин, үдэлэйдээтим, быраҕаттаатым. Вот. Чё, хайдах это хайдах туох баарынан диэбиккэ видос монтажтаан оҥоро сатаатым. Оттон эдэр непонятного, кылгас баай. Оттон хайдах быта хайдах тыгымаабын ба. Так что оттон барытын аадьу көрдөрөн кэпсээн иһэр ини элбэх буолар. Аны били телефоммун хампы түһэрэ артым хайаатын элбэх. Ол иһин ол иһин маннык. Вот. В данный момент маҕаһыыҥҥа бардым, продукт ылан, завтрактыырбар тугум да суох. Вот. Оннуттан чё? Дьэ онон көрбүккүтүгэр барыгытыгар барҕа махтал буоллун. Как-то так. Пока.